Ti eisiau gweld tric? Ydw. OK. Sbectol diogelwch mlaen. O, peryglus. A menig I fi. Barod? Barod. Mae'r darn polystyrene yma yn fwy na'r bag yn dweud, Rhys? Ydi. Sut yn y byd nath hwnna ffit o mewn fyna? Wel, tric camera yw e, really. O'n I ddim yn tynnu'r polystyrene mas o'r bag, o'n i'n rhoi e yn y bag. Ond ar ysbryd, mae hwnna dal yn amhosib. Felly oedd y polystyrene yn diflannu yng ngwaelod y bag? Oedd. Reit, gweithio fi reit nawr sut ti'n neud hwn, os dwi'n gwybod bod ti ddim yn dda neud hyd y lledrith. Ges I bach o help I dwyllo ti. Tric oedd e! Ti fewn i'r bag. Fi wedi rhoi blwch llawn acetone. Acetone yw'r sylwedd chi'n defnyddio I dynnu paint y wynedd. Mae acetone yn toddi polystyrene. O, fel mae halen a siwgr yn hydoddi mewn dŵr. Ie, yn gwmws. Hydoddi yw'r newid sy'n digwydd pan mae solid yn cymysgu gyda hylif. Na I ddangos yn iawn I ti sut mae'r broses yn digwydd. Peidiwch gwneud hyn adre. Mae acetone yn beryglus iawn. Barod? Barod. Na gyd yw polystyrene yw lot o swigod bach, plastig llawn aer. Felly wrth i'r acetone adweithio gyda'r plastig, mae'r aer yn cael ei ryddhau ac yn gadael pwll bach o blastig wedi toddi. Waw. Hei, mae'r bag hyd yma. Mae fel bag hyd Mary Poppins. Mae fe'n super aled, fragilistic XP acetonus. Waw. Oedd hwnna'n really dda. Da iawn, Rhys. Diolch. Ei, fi newydd gofio. Mae 'da fi rhywbeth arall hefyd. Diolch, Tedi. Ti wedi bod yn ffrind annwyl iawn I fi. Ta-da! Reit. Nawr bod ti'n dipyn o gynsuriwr, ti'n moyn trio wneud I fi ddiflannu? O, ie! Aros funud, na fynd I ôl ffon hyd fi.